Bekajora Tiri Bora. Logote siroké Ali Aye Lígang sém udjapon ngolukké Misingé Fagun mahor prothom budhbar do ngolukké Ali Aye Lígang patidak. Ngolukké kisu tat ngolukké riti niti mane niyom niti dudak. Édé niyom niti dém nolum ngo dek tongkan gela dekaipé émna médung. Sé ngolukké mirong ukumém dak. Sé ngolukké mirong ukumém dak. Sok ngolukké kisuman niti niyom ipanam dung, sé talé so. Sokké ngolukké gísala, odo talé do ngolukké kisuman niyom niti idak so. Sé ngolukké purang apiné, Mising lok sé ngolukké Ali Aye Lígang sé purang apin sém bonai gela dodak. Édé ngolukké upak, édém donapé émna ngolukké kisuman oyingém kelu. Édé. Tirang né timané né yakal kadung édé. Ok, aru ngo kisuman bostu dekaipé émna chesta dung nolu. Ngolukké kisuman bostu niti niyom idak, édé